Нтӏэ, пщащэхэм зыхузогъазэ, мыр фи пщащэ дэщ, и цӏэ Марьянэщ, зырызурэ фыкъыдишынущ, абы жиӏэм федаӏуэ. Мыдкӏэ щауэхэм сэ фыкъыдэсшынущ, дахэ цӏыкӏуу ӏэгу доуэ, адыгэ джэгур зэрыщытынум хуэдэу догъэзащӏэ. Ди джэгуакӏуэ дахэхэм фыхьэзыр? Еуэ джэгуакӏуэ-тӏэ, есэ! щыпсэу адыгэми я гум щагъафӏэ Нэхущ Чэрим. Сэлам гуапэ фызох псоми, ныщхьэбэ мыбы кърихьэлӏа нэхъыжьми нэхъыщӏэми, мис мо сабий цӏыкӏу тхьэӏухудхэм я деж къыщыщӏэдзауэ псоми. Сэ ныщхьэбэрей пщыхьэщхьэм и псэлъэкӏэ хуэсщӏынур иджыри схузэгъэзэхуауи згъэхьэзырауи щыткъым, ауэ сэ къызэрыщӏэздзэну сызыхуейр уадыгэу щытымэ, адыгэлъ пщӏэту щытымэ, укъызыхэкӏа лъэпкъыр пщымыгъупщауэ, ар пщӏэ хуэпщӏу, урипсэууэ, мы гъащӏэм узэрытетым, адыгэу укъалъхуа узэрытетым уригуфӏэу упсэууэ щытым, мыбы иримыгуфӏэнрэ мыбы иримыгушхуэнрэ зыри щымыӏэу къысщохъур. Куэдрэ лъэпкъыу дыщыӏэну Тхьэм жиӏэ. Ныщхьэбэрей пщыхьэщхьэр къызэзыгъэпэщахэм Адыгэ Хэку щӏалэгъуалэ хасэ жаӏащи, сэ соцӏыху а щӏалэгъуалэхэм ящыщи, Тхьэр арэзы къыфхухъухэ. Армырмикӏи адыгэ джэгу мо утыкушхуэм дей щӏыбым щедгъэкӏуэкӏ, Абхъазым и утыкушхуэм дей щедгъэкӏуэкӏ джэгухэм ди гур хигъахъуэт, ди лъэр щӏигъэкӏт, иджыри зэ дригушхуэт нетӏэ зэрыжысӏауэ адыгэу дыкъызэралъхуам щхьэкӏи. Нобэ абы ефӏэкӏыжу фащэм и махуэр, фащэ гъэфӏэж жыхуиӏэ пщыхьэщхьэр къызэзыгъэпэща щӏалэгъуалэм Тхьэм фигъэпсэу фэри, сэри къызыбгъэдэкӏыу жесӏэну сыхуей адыгэ дэтхэнэ зы. Иджысту мыбдеж щытхэм нэмыщӏкӏэ, мис мо траххэмкӏэ, телефонкӏэ зрагъэлъагъужыну дэтхэнэ зы абы щыгуфӏыну, щыгуфӏыкӏынухэми къабгъэдэкӏыу Тхьэм фигъэпсэу жызоӏэ. Ауэ мыр зым и закъуэ акъылкӏэ къэхъу ӏуэхукъым мыхьэр. Фащэр къепхьэжьэу, модкӏэ Кӏахэм щыщхэр къакӏуэу, Шапсыгъым щыщхэр къикӏыу, мыдейри сэ сщӏэ мыгъуэрэ Шэрджэс, Адыгейм, Къэбэрдейм щыщхэм я ӏэдакъэщӏэкӏ фащэ дахэхэр утыку щыбгъэлъэгъуэну, ахэр зи гукъэкӏыр щӏалэгъуалэ къудейуи щымытынкӏэри хъунщ. Сэ тӏэкӏу хызощӏыкӏ мы ӏуэхуми. Абы чэнджэщэгъу къахуэхъур мыщхьэхыу, и акъылкӏэ, и щӏэныгъэкӏэ щӏалэгъуалэм къадэгуашэу, чэнджэщ къариту, Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхубэ артисту, ди напщӏэм телъу дызэрыгушхуэ Кабардинкэр илъэс куэдкӏэ пэрыту зыгъэлэжьа Думэныщ Аулэдинщ. Мес модей тетщи. Аулэдин Тхьэм уигъэпсэу, щӏалэгъуалэм, адыгэм урачэнджэщакӏуэу дяпэ куэдрэ узыншэу Тхьэм уригъэт. Дыпхуэарэзыщ псори мыдей щӏэтхэри, щӏэмыту къэзыщӏэхэри. Уи фащэр зепхьэжыну, уи хабзэм урилэжьэну, абы урипагэу мы дуней дызытетым утетын нэхъ гуфӏэгъуэ адыгэм дежкӏэ зыри щымыӏэу сэ къысщохъу. Зэи ӏэщӏыб мыхъуну Тхьэм къыщӏигъэкӏ. ӏэщӏыб хъуми зыми илэжьэнукъым, зилэжьэжынур дэращи, ар тхузэфӏэкӏыну, ар зетхьэфыну, абы хуэфащэу мы гъащӏэр къэдгъуэгурыкӏуэну Тхьэм жиӏэ дэтхэнэ зыми. Иджы мыдей кӏыхь зезгъэщӏынкъым, ныщхьэбэ щекӏуэкӏа ӏуэхугъуэм теухуауэ фащэм и дахагъым, къафэм и дахагъым, джэгукӏэхэм и дахагъым си гугъэмкӏэ. Япэ увыпӏэр къэзыхьа зыгуэрхэр, къыхаха зыгуэрхэр щыӏэщи, дэ мы фэ нобэ пэублэ хуэфщӏа фащэ гъэфӏэж махуэм и махуэ дыдэр пщэдейуэ ягъэуващи, япэрауэ Тхьэразэ къыфхухъу вжесӏэну сыхуейщ а махуитӏыр зэрызэтевмыгъэхуам. Сэ схузэфӏэмыкӏынкӏэр хъунт е ипэкӏэ, е икӏэкӏэ згъэӏэпхъуэну, ар зи фӏыгъэр фэращи, сэ си ӏуэхум зэран фымыхъун щхьэ, зыр зым адыгэм зэран лъакъуэпэщӏэдз хуэдмыщӏыжын щхьэ нобэ къэвдзащ пщэдейрей махуэу фщӏыфын пэтмикӏи, абы щхьэ Тхьэразэ къыфхухъу. Дэри ар пщэдей едгъэкӏуэкӏынущ, абы къыпытщэнущи, абыкӏэ дгъэфӏэн ди гугъэу, абыкӏэ ягу хэдгъэхъуэн ди гугъэу, пщэдейрей концерт екӏуэкӏыну и тӏысыпӏэ зыгуэрхэр яхуэдгъэфэщащи, ар бэлыхьуракъым, ар цӏыхум ямыщӏэ зыгуэр тщӏауэ аракъым, ауэ итӏанэми зэ зыщӏыпӏэ дей щӏэтхъэжу и гур хэдгъэхъуэн ди гугъэращ щӏалэгъуалэм ящыщхэми, Нтӏэ, текӏуахэр, сэ сщӏэ мыгъуэрэ гулъытэ зыхуэтщӏын хуейхэри едвгъэт, еттыпхъэр. Тхьэм уигъэпсэу, Чэрим. Я цӏэ къитӏуэну дыхуейт. Джэгум дахэу хэтахэу, Нарт Хэкум иригъэжьа флешмобым текӏуахэу, япэу Щоджэн Дыщэнэ. И щхьэкӏэ сыдэплъейурэ и лъабжьэм сеплъыхын щыхъуам щыгъуэ, фи нэмыс нэхъ лъагэ ухъу. Дэри ауэдэ цӏыкӏу диӏэщи, си гур нэхъри нэхъ ин ищӏащ. Алыхьым гъащӏэ кърит, Алыхьым насып защӏэ ищӏ. Адэкӏэ, Пэрыт Ирадэ. Адэкӏэ, Ажий Къантемыр. Адэкӏэ Сунш Марянэ. Лъэпщ Тамерлан. Нобэ хуэдэ зы ӏуэху дахэ адыгэ лъэпкъым теухуауэ, адыгэ ӏуэхущӏафэм, фащэм, хабзэм, къафэм, уэрэдхэм теухуауэ дызэхыхьэрэ, абы и нэхъыфӏхэр мис иджысту къызэрагъэнэӏуам хуэдэу къагъэнаӏуэрэ, мис абыхэм дефӏэкӏыжарэт, ахэм япэ увыпӏэр дэри къэтхьарэт жыӏэу мыдрей еплъхэр ехъуапсэ щӏэхъуэпсрэ абы хуэпабгъэу куэдрэ псэун Тхьэм дищӏ. Мы ӏуэхур армырами, дэтхэнэ зым гъащӏэм фи щхьэ ӏуэху фызыхэтхэм деи, адыгэу къалъхуам япэ нэгъуэщӏ кърамыгъэщу, фи ӏуэху фи дэлъ фи ӏэкӏэ фхуэщӏэжу, фи ӏэкӏэ къэвлэжьар фи жьэкӏэ фшхыж нэхъ лажьэ гъащӏэм щывмылъагъуу, мы дунейм тезэшэн, мы дуней гугъум хэпсэукӏыфын, Фӏы и лъэныкъуэкӏэ зызужьын Алыхьым фищӏхэ. Тхьэм фигъэпсэу, ди зэхуэзэфӏ Тхьэм ищӏ. Тхьэм фигъэпсэу мыдей къекӏуэлӏа дэтхэнэ зыри, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ.